body to appear here. Obiala. That is your ancestors. Beg. You have to beg. Na wetin be that one? Beg who? Beg am wetin? Na Baba, be like say you no know me o. Wetin me and this guy go do here today no be small thing. You no go believe am. Wetin I go do this man today, eh? Are you taking your ancestors? You're kidnapping your ancestors. Oh, Gen Z, no respect for ancestors. They carry me, they go where I no know. Una come o! Una come see, una come o! Everybody, una come. See our ancestors wey curse us, wey make none of us dey progress. Hi guys, it's Obi King and welcome back again to another episode of my comedy reaction. So please make sure to watch to the very end, 'cause trust me, this is going to be massive. Drop nice comments as you watch, please. Drop nice comments as you watch. Share my video and subscribe to this channel if you're yet to do that. You feel me? So don't play. Let's go have some fun. Oga, I no know wetin dem dey call you. Abeg, I no dey do this cult again. My hand don comot. I no go join cult say I go make money. 2 months hungry wan finish me here. You don tell me donate blood, donate blood. I've donated. Wetin dey hold the money? What is the problem now? Una no dey talk. What's the problem? I no dey do again. Na why I come tell you. Sabinus, you dare not play with Okite fraternity, because Okite is the greatest. No one dares Okite and gets scot-free. I dey tell you say hungry hold people here. Jesus. Look at, look at. How person go dey yawn inside occultic place? Hungry wan finish this boy. Talk, make dem help us. Oga no dey hold this money, release money. Na wetin make us join now. You just joined this fraternity last 2 months, and you are worrying yourself. You have to donate and donate and donate before you begin to make the money. If I tell me say you dey sell blood, because nothing wey I never kill for my family, I don kill, kill everybody. Goat, I don kill. What is the problem? Sabinus, do not dare with this Okite fraternity. Else you will die. Na today, I no dey do again, abeg. You will die. Give me your hands, let's pray. Father, in the Ah, you don go join church. Young man, what is it? Eh? What did you join? It's small cult. No, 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 no. I don't have the spiritual power to fight them. No, no, no. This thing, I have to inform the head pastor. No, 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 I'm coming. Let me check if he's in the office. Okay. Oh, Jesus. They go kpai you before you come. The head pastor is waiting for you. Good afternoon, sir. Blood of Jesus. Hey! Jesus. Sabinus. But I told you, we are everywhere. You cannot run away. I'm not running. I'm not running. That's not how you can run away from your shadow. Can you imagine? You know where we meet, right? Yeah, yes, yes. Do not let me get there before you. The door is locked. So how do I go there before you? This evening you will die. So what are they trying to tell us now? That so many pastors belong to. You wan stab yourself, abi wetin? Ah. Can you imagine? Very stupid idiot. God have mercy upon us. Give me the same decision. This is a case of theft and gross misconduct Emma, between Mr. Philosopher and Mrs. Chioma. First counsel, you may proceed. Thank you very much, my lord. You know, before we protrude, peregrinate, and galvanize to the terminus aquae of this judicial indaba and peregrination, I'd like to give you prolific honorificabilitudinitatibus. Before we proceed, let's hear the polemic harangue and approbation of my own client here. Everything wey my lawyer talk na true. But you see this man, this wicked man. This man carry my only goat. Compos mentis homo sapien, we cannot stand hands akimbo and watch the morality of this society continue to plummet and nosedive to an immoral Bermuda Triangle. It is egregious, abysmal, and catacross. Wow, wow, wow. I like you. Thank you. You are a good lawyer. Are you mad? I see potential in you. Oga Judge, allow this lawyer to win. E get why. See the bad son, bad man, na you born. But later now, I go come dey give you food for prison. What do you mean by that? You're supposed to be defending me in this court. That's why I sent you to school. Papa, I say I wan be footballer. You carry me say make I be lawyer. You go stay for this prison. I should go to jail. Body go tell you. Even the goat meat no even sweet sef. Hey, shey you follow chop that meat? I chop the goat meat, e no sweet. Come on, dey go inside. I'm the lawyer, I'm the lawyer. I said dey go inside. I don't want to hear anything. Come on, dey go. Everybody don craze, including me. Everybody don mad. This man na crazy guy. Praise the Lord, congregation of the righteous. Last week, me and Mama, we were in the mountain praying for the church, and the Lord spoke to us. He said, "Pastor Nduka, go back to your congregation. I have blessed your children, and they have lots of testimonies to testify." If you're here and you know that the Lord of this church has touched your life in one way or the other, come out here and share your testimony. And while doing so, endeavor to sow your seed so the church can move to the permanent site. Anybody here? Oh, Sister Lizzie, come out for your testimony. Praise the Lord. My brethren, wetin God do for me some month ago? My son wey dey struggle to write JAMB, he don read, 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 tire, no way. Immediately our papa come back from mountain, the result come out. My son score 250. So I'm here to redeem the vow. Praise the Lord. Score 250. They give me, wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Madam, how many your pikin score for JAMB? 250. Your pikin score 250, they give 10 here. So we dey remain 240 for? No worry, Positive dey. Any other testifier in the house? Yes, man of God. Hello, Papa. Praise the Lord, church. There's this contract I've been pursuing for a very long time now, and I've been believing God for this contract. I've prayed, I've fasted, I've sowed seed, I've done everything I could. It's not working out. But when I heard that our Father here is praying for us in the mountain, I keyed into his spirit. I connected in the realm of the spirit. And as I'm talking to you right now, I just got that contract and it's worth 50 million naira. Hey! Praise the Lord! And as I'm talking to you right now, that money is cooling in my account because they paid in Bitcoin. 50 million naira. Praise the Lord! So, children of God, quickly open to the book of 2 Corinthians, chapter. Man of God, please, what is this? Oh, I was wondering why I did not sow any seed to the church, and I remembered they even paid him in Bitcoin. So that's the church Bitcoin wallet address. Put the money there. We are going to trade it with Code 7 Exchange because they're the fastest, surest, and the most genuine platform to trade your Bitcoin, gift card, all country gift card, your RMB. They even provide you with paper. They are fast, reliable, and transparent. They're on Instagram, their website is there, their WhatsApp number is there. Even transactions as low as $10 or $5. They don't discriminate. Bring all deal and give to them. So once you put it there, we'll trade it. Man of God, me, I cannot touch this money till I finish the contract. I no hear well. I will never. What do you mean by that? Even the Bible said that the 10% of any money that comes into your account belongs to the church. The church will wait o. When I finish this contract, from the remaining money, I can give the church 10%. I cannot touch this money now. No problem. Let us share the grace. Ẹ fẹ́ rí wèrè. Oh, but I no dey laugh. Dey record me, dey laugh. Jesus. Where's the money? What of that money? Where's that money? That fast? There's no money. Which money now? You shut up your mouth there. Eh? It is how you no know. It is how you no know say they give you contract of 50 million. Come on, where's the money now? Sorry, sorry, that money, I gave it to the church. It's with my papa. God forbid. Eh? Which papa? Papa! Papa, you kidnapped me because of 50 million. You kidnapped me. I swear to God, I'll report you to Mama. Eh? Which mama? Mama! Place your bet, wetin concern me? Papa! Oh, but I no dey laugh o. My God! Mama and Papa kidnap you. Ah, this one na drip on drip. Run away. Run away. Tijani, sorry o, sorry o. You carry aboki chain. 3.2. Oh my God! Jesus. So dey long. Dan Allah, look, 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 look. Oya, go draw one dem ubanki. You hold key for hand. I wan make dem help you. Help o. Feel like that my motor don spoil. You no fine, no. I go check. Well done o. Well done. Are you an engineer? No, I be Barney. I dey go children's party. You no see my mask? Wetin be your motor? Make I see wetin do am. You go pay o. Sure. I no dey like all these things. Ah! Na the carburetor. Na the carburetor. See am now. Like this, you need to. If you no change am, this motor na new one. I buy am day before yesterday. Oh, you buy am then? You don buy motor before? No, na my first time. You be new car owner. Eh? You be new car owner. You be new car owner. No wahala now. You know wetin you go do now? Just to change the carburetor. If not, if you leave this motor like this, e go catch fire. I no go lie for you on a good day like this. Please, how much be the new carburetor? The new carburetor no cost. Normally, when things no too cost, carburetor, dem dey sell am around that kind 60 something, 70 something. My oga get shop. Are you serious? Na there I wan go buy am. Very good. But now, things don cost, everything economy up. Things, the price go don too go up. I get it. Like this carburetor na around that kind 80 something. If me I want, yes, if me I wan add money, I go add like 5K. But you dress like good person, so I no go fit cheat you. Me I be good, na why me I dey get work, 'cause I dey very. Oga work, na you too dey talk. So, carburetor na around 85, 86,000. Jesus. 85, 86,000. Yes, na the amount be that. So that place far from here. Make we dey go. No, we no go where now. Na so dem dey go. Pull up, pull up, just pull up. If you go like this, my oga go increase price to 100,000 naira. Eh? Yes, na, I no go lie for you on a good day like this. So you know wetin you go do? You go just send the money give me, make I go buy am come. Because if I too go, we go go delay o. If not, this motor go catch fire. So if I give you the money now, you go? Just transfer am, put for my account like this. No, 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 I go go buy am. But how sure am I if I should transfer you this money? Oh, you no trust me? Oya, hold my phone. No, hold my phone now, make you no, no, now, make you no worry. If you reach there, no worry. Ah, na wetin we dey try talk be this now. No, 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 I go just carry okada, I go go buy am. I will send you the money. Which account are you using? Put am for Gbengben Bank. Gbengben. Okay. Account number? 432419. Okay. 432419. Motel. Yes. All right. Na me be that. I don see am. You go see me now. Ma just carry okada, eh? I dey come now, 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 now. Please be fast o. I no go delay. See where they are. No worry, I know, I know. You go see me now. All right. Where this okada? Make I follow like this. I dey come. All right. I see the pattern, no confirmation. See, I This man mumu o. You go cry. You mumu o. This, you say you mumu. 70 years old man. You mumu man. Na your mumu na too bad. I no go allow person enjoy him life. You go dey call, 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 call person. They never show you say you be mumu. I go put am for your body, wetin, wetin. You go feel am, you go know say normally Martin Kakilo me never. Yeah, we realize this. The earlier every one of you realize this, the better it will be. That Nigeria is not for us. How many times will they tell you before you know that Nigeria is not for you? You want to be brother? Wait, wait, wait. Happy this guy. Hello? Oga, where are you? Ah. Oga, you no go vex. Hey! I don go enjoy with your money. So you rip me, huh? You no go fit see me again. You know say you be big man now, so you get more than enough. You go cry. Actually, thank God. The money I sent to you, they have reversed it. Yeah, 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 yeah. Hello? You understand? You never see anything. Jesus! Jesus! Wait, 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 comot for my back, comot for my back. Ah, I no even know wetin you dey do for my back. Comot for my back. Oga, you can start the car now. Wow. Are you done? Yeah, you can start it now. All right. Wow. Okay. Put it up. Oh, thank you so much. God bless you. Wow, na just another person. Person no even collect money. Hey! You still dey for here. Time for you to comot don reach. Oya, your bill na 85,000 plus the babe wey we give you, wey massage your body. How you wan take pay? Cash or transfer? Níwọ̀n àìbí mi lọ́jọ́ fún mi, máa gbókò mi síta lórí íńtánẹ́ẹ̀tì. Kẹ́ lè wo adé orí funfun tó wà lórí okó mi pé no be seriously. They should tell us what happened to Lolo. Okay, you really mumu. My son, you look angry. What is the problem? Baba, no be I look angry. I'm very, very angry. Baba, since dem born me reach this age wey I dey now, everything suffer, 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 suffer. Baba, anything I put hand, e no dey work. E be like say somebody dey somewhere dey block my progress. Baba, since me, I don play football, I don do basketball, I don even do hustle for Onitsha main market. Nothing dey work. Na Baba, this thing no too much. Abeg, I want solution. You go help me, abeg, help me. Eke Ori Afokunko. My son, there's a problem. This issue has been traced to the grassroots. Your ancestors are the cause of this. They have tied your lineage. But you, your fathers, your forefathers, your unborn children will be affected. Nobody can be prosperous in life. They have cursed your generation. Baba, wetin we do my ancestors now? Eh? Other people ancestors dey pray for them, dey bless them, so that they go dey succeed, dey prosper. Our own ancestors dey curse us. Which kind thing be this one now? Na Baba, me I no go comot here today o. Na solution I come find. You go try for me o. What do we do for him? There is only one solution. I will summon the spirit of your ancestors here, and you have to beg. You have to solicit and beg so that the curse will be uplifted. Baba, no problem na, no problem. Ibudule, ancestors of this lineage, I call before thee to appear here. Obiala. That is your ancestors. Beg. You have to beg. Na wetin be that one? Beg who? Beg am wetin? Na Baba, be like say you no know me o. Wetin me and this guy go do here today no be small thing. You no go believe am. Wetin I go do this man today, eh? Are you taking your ancestors? You're kidnapping your ancestors. Oh, Gen Z, no respect for ancestors. They carry me, they go where I no know. Make una come o. Make una come see, make una come o. Everybody, make una come. See our ancestors wey curse us, wey make none of us dey progress. Una build up one more time, make e no run o. They don catch ancestors. Ancestor in trouble. Ancestor don dey trouble. My dad seeing all my friends as bad influence. Good afternoon, sir. What is good about this afternoon? Sir, I'm looking for Solo. I know you are looking for Solo. Eh? Come o. You are always here looking for Solo. You don't have anything to do at home. Don't you help your parents at home? Eh? Stop coming here looking for Solo. I know you are a bad influence to my boy. You are a bad influence. Get out of my house. Solo is not. No worry. Get out! Smile. Ah, Solo, how far? What's up now? I do. Papa, what's going on? What do you mean, what's going on? Tell this boy to stop coming here looking for you. He's a bad influence to you. I said, get out, your sister did there. Get out! No worry, leave her. Solo, come back here. Solo! My friend. What's going on here? Solo, I've warned you to stay away from this boy. I told you this boy was a bad influence to you, but you refused to listen to me. Now look at you. Look at you now. Oga, Oga, na station you dey, no dey shout for here. Allow me do my job. Sorry, sir. Young man, how old are you? I'm 21, sir. How long you don dey smoke? 8 months now. Hey, oh boy, how old are you? Oga, I'm 17. How long you don dey smoke? Oh, where? Since 13 years now. Hey! Solo. See, if una know wetin go save una, una tell me the truth. Which one of una get this gun? Na wow. Oh, na him, sir. Yeah, I'm the one. You don see say na you get the gun. Na your pikin sef be the bad influence. This una group wey dey terrorize this environment. Who be una leader? Make una open up to me. Make we go arrest the leader. See, if you can open up to me, I swear, I no go too stress una. I go make it easy for una. So tell me where una leader dey, make we go arrest am, so I fit free una. Officer, na him. That's true. I'm the one. Oga, you don see am now. Officer, if I was not here myself, I wouldn't have believed. E no go better for bad people o. You see this jail wey you dey go so, if I be water for you, make I bend. We just pray. You go bend o. Say why you no go gree. Ah, senior. You no know who give you charger, mumu. Let's have it. Let's have it. Let's have it. Let's have it. Hey, Oga, hey, Oga, abeg, no vex, abeg. Make I just use, like, just few seconds of your time, abeg. Any problem? Yes, lots of problems. So, how can I help you? I wan know whether you are aware that this is 2025. Yes, I'm aware this is 2025. Now, all of us came into the 2025 together. I no follow come. As I dey like this, nothing. See, I wan make you help me. Pull me through. Eh? Just no tie money and I'll find. Okay. I'm ready. You want to belong? Yes. It's not a difficult task. If I can do it, you can also do it. Bam. So what will happen is, by 12 a.m., you come to Okpara Square. Okay. That is 1 hour from now. 12, 12. 12 a.m., 12 midnight. Huh? A.m. or p.m.? A.m. You come to Okpara Square. And while coming, very important, eh? Come with one of your family member, the one you love most, either your father, mother, siblings, anyone, eh? In case we can need job for some, you know, cleansing. Before I forget, eh? While coming, come naked. Eh? Let me give you my phone number in case you need it to call me, eh? Run, oh. My guy go This is my card. Ah. You don't want the card again? I don't see am for this. Come with the person wey you love most, girl. What's you not come naked? My guy, you no wan come naked, mumu. You no wan come naked. So you dey fear, abi? You wan make money, you wan make dem pull you through, but you no wan do wetin dem say make you do. You see, that's the, should I call it the irony of life? Or that's life. You understand? You see people, they are balling. You understand? You don't even know what these people do. The truth is, not everybody does bad thing. No, no be everybody dey do bad things. So many people dey do legit things, like legit things. It's just that it's not easy. You get? But there are people that their hands dey inside one or two things. You understand? And that when you see them, you begin to envy those people. You begin to envy them, not even knowing that you yourself, you live a happier life than these guys. So for me, the best thing in life is just to focus on that thing that you do. You understand? That thing that you do, focus on it. Bring it to the social space. Because to be honest with you, now for social media, people dey see customers now. Now there they get recommendations and everything. Bring whatever it is you are doing to the social space, be it handwork. Let people know that this is what you are doing. Are you selling stuffs? Bring it to the social media. Let people see that you are selling these things. You get? From there, you never know. One day you go hit, and it's step by step. It doesn't happen just overnight. You understand? Unless you were born into a very wealthy family, you get, which is, you know, they much people like that know too much. You understand? So that's just it, guys. That's it. So I think this very last video is more of a lesson than the comedy in itself. You get? So now tell me, what's your favorite part of the video? Let's have it right in the comment section. And please, please, please drop comments. Just tell me your favorite part. Even if you don't want to talk about your favorite part, you want to say something else, just drop it there. You understand? And you're coming across my channel for the very first time and you are yet to subscribe, come on, man. Give this channel a lift. Subscribe, my people. Subscribe. It's very important. It's very, very important. And check out my other videos. There's so many of them. Check them out. You'll love them. You get? And see you in my next video, my people. See you in my next video. Thanks for watching, and peace out.